A my jesme nazot, tak jak jem godu, dzisiaj 20 dredzi sywnika dzień hobbita, ale mamy ustalony, że Edyta tym hobbita równak nie je. Nogów ja nie da, sprawdzą cię, ma tam włosy cieni. Tak cię jednak witam sobie bardzo serdeczno. Witam serdecznie. I nie łe hobbitach dzisiaj godume dzisiaj o tym, jak tradycjowi, kasie pści wzorem, może w dniowi kunszce wezweskac. No, ale też na początku życie o tym, że tako moda na to je. Takieś pora lat nazot, myślę, tyś była moda, ale prawie to, co jest dziwne, to, że ta moda so nie kunci. Czym ledze są zainteresowani? Moda sa nie kunci, a ja jest coraz to większe. Ledze lubią robić wszelajaci rzeczy. Łet ruchnów, płe, taści, kłasiulci, maleńci, wszelajaci. Także no, wiele tego je. Lubią to kupiwać, ale lubią też robić, tak jak moi rzekły. Myślę, że to jest większa satysfakcja prawie sami mu zrobić. Te prowadzą, a ta ci zajmę, gdzie ledze mogli sami coś przerechtować. I oprowadzała ta ci zajmę w CYK prowadza, w muzeum w Wejrowie, a też w moich szkołach w Ternych je uczę, bo jem szkolną łydka się pścigłe. Także tych zajmów ja robiła bardzo wiele. Przede wszystkim to było malowanie na skle, malowanie drewna, filcowanie, siecy zebywków, płeduśków, także wiele się zajęło. Myślisz, że młodych ledzy to tyś może zainteresować? Myślę, że jo. Myślę, że przede wszystkim dzieci ze społecznych szkołów, ze starszych klasów, bo to jest coś innego, coś czego na uczbach w szkole się nie robi. Ale tyś, no, gimnazjale te należą co z lysy. Robieni tasków, koszulków, filcowani. Jedną tyś z takich rzeczów, takich twoich marków, może rzec, to było kasiebiaćci. Na czym one polegają? Kasiebiaćci to są zebywci, pładuszeczci terny, są na młodło kasiepści we siwku. Każdy z nich przebyci wynama we innym kwitku, we innym wzorze z kasiepści we siwku. I to była taka moja łudba, żeby dzieciom pokazać kasiebi znak skinaci. No i ta kasiebi znaku skinaci będą mogli też widzieć w instytucji, jako się nazywa Powiatowy Ośrodek Szkolno-Wychowawczy. Powiatowy Zespół Placówek Oświatowo-Wychowawczych. Długo płezwa, a ten plac je we Wejrowie. I tam będziemy mogli poznawać te krajemnoty razem z Edytą i co ciekawi za darmo, kaj prawie o tym kursują, zaś tu rzecie ma.